Boa tarde, boa tarde, boas horas. Mozinho, hoje nós tá fazer um vídeo ali para e fala sobre de aquela pessoa que está bem de Cabo Verde e à toa. Não tá falando muito também à toa. Cabo Morian sabe que cada alguém tem esse problema. Meu pai tá entra na live. Meu pai tá vendo, não tem, não tem fala doce. A mim só tá para minha ponto de vista. Quem fica contente que ele esse problema. Quem fica contente está coca dentro de Portugal. Eles batem porque ali também tudo aquele migrante, rapaz, lá Cabo Verde, que tem ser barce, ser horta, ser limária, ser mulher, ser caça, ser, ser caça mais de um. Kuse ki a ten fase li Europa pa trabadja di serbenti pa ganha 35 euro? Ki bo la Cabo Verde bu ta bendi ku otu N sta li, N sta li bera di bu irmon. Mozinhu, kel video li te mediku, mediku di ku, pamodi munti mediku ki N ta fla ku. Mozinhu, omi la Cabo Verde ku dos karu, karu ku kasa, ku mudjer, ku mininu, inda ku limaria, so pamodi pa ben Purtugal, pa ben pa N durmi na varanda. Mosi, nhu ba ta parti na, nhu parti na kel live li, nhu parti na kel live, kel live li, kel live li é live ki ta bai pa tudu kes ki gentis ki ben di Kau Verdi sen nisisidadi. Omi ta, omi ta trabadja di purso ta resebe kuazi 100 kontu, la Purtugal ta trabadja ta resebe 700 eru, ta paga renda 500 eru. Ku kasa, ku karu, ku pitada la na, ku zekinha la, la na kasa, la Kau Verde, kuse ki bo ben fase li? Kuse ki bo ben fase li ki bo ka ten profison? Ami N ta atxa ma kauverdianu ki é so, é so kadera largu, pamodi ta fladu Europa, mosinhu Europa é ka pa tudu algen, mosinhu. Mosinhu, aki Deus dau un, un vida midjor dintu bu tera, ben fera o ben bu bai. Abo ka pedreru? Ka bon serbenti, ka bunitu, bu ta larga bu mudjer ku bu fidju la Kau Verdi pa ben poi trabadju di serbenti ki bo pustor la Kau Verdi. Ten mediku sima monti nhos ki sta la Kau Verdi, mosinhu. Nhos tevi, djobe, monti ki dja ben. Nhos ba ta kumesa konta verdadi pamodi sta tudu dodu. Dodu, es ta ben di Kau Verdi, ka ta ten kondisons, ta fika ta kansa kabesa pa manda dinheru, djuda-m paga renda, isu mas akilu. Minis ta otu ku loja na Kau Verdi ta ben, a ta bira ta bendi kadera go. Nhos ta koka. A ki nhos ten vida la Kau Verdi midjor, na vez di nhos djuda nhos irmon, a vez di nhos djuda di nhos fidju pa ben. Nau, pamodi ta nhos ta monti algen ta ba Kau Verdi ku mo finu. É so friesa. É so friesa. Nhos para mosinhu. Nho, ami ta fla nhos tudu ki sta na Kau Verdi, ki Dios da nhos nhos ramedi, da nhos tera. Nhos nhos larga nhos kore pa li. Sta un monti algen ki ka ta durmi na varanda. Sta otu ki ka ta durmi na stason. Omi la Kau Verdi ku kas ku djo li. Mo ti pa fla nhos. Ta fla di ki ki N konxe. Omi la Kau Verdi ku karu, mas di un, ku kasa na Somada ku praia. Ku na fora. Kuse ki ben fase na Purtugal ki bo pa ben trabadja trabadja di serbenti na Purtugal? Kuse ki ben fase? Abo ku bu karu bu ta ganha ben propi ku ku karu ku bu familia dretu ku horta ku limaria kuse mo kabuverdianu e rangalidu e por isu bo são monti ki sta dentro di Europa são abo a ku te familia la Kau Verdi ku tene yo moda mediku não mediku não ta fla pursor. Bu ta ganha 80 kontu, 800 euro la Kau Verdi, dentu ku bu Zekinha, dentu ku bu fidju, ku bu familia, kuse ki bu ten fasi na Europa? Europa na Purtugal, Purtugal é ka Europa. Purtugal sta sima Kau Verdi. Bu ta na Purtugal, un ka kel ora ku na Purtugal ta txega na rua. Pamodi muita gen ka ten kori sta na Purtugal. Muita gen ka ten kori, ka ten kori sta na Purtugal. Ami nta, ami nta fla, mi nta fla verdadi. Ami nta fla nta kos propi. Nha mano é modi, mo kosta mau e ba Kau Verdi. Bo ka ten profeson la Kau Verde? Otu minis, nha oia minis ku bar na praia ku na somada bombadu, kau ta ganha dinheru, so kadera largu ta kori ta ben. E pitada ki nhos ta bende. Aki nhos ben i omi nen ka ta fla nhos pa nhos ba tenta ba bende droga pamodi nhos sta kadia. Droga ka ta da mas. Ka ta da mas. N ta da nho konsedju kuse ki bu ta oia omi ku karu. Galuxu ku Hilux na trabadju, ku más di 8 baka, ku bixeru, ku patu, ku tudu kusa, ku barsi, larga pa tras ben Europa. Europa ka ten barsi korta pa trabadja na el la. Ta ben ta trabadja di serbenti, ta fika na serbenti, otu trabadja na limpeza. Abo nhu ka ta pensa ma es so karera largu di panha ses fidju pa ben ku el, so karera largu di djuda ses irmon, so karera largu fika la Kau Verdi, kusa ka ten fasi. Atras di 4 otu algen. Munti algen ki ben di Kau Verdi ka ten nissidadi di ben. É pusor. É minis ki tene bon kondisons. Ten, ten minis ki tene tolobasku na Europa ka tra dinheru. Ten minis ki tene kes tolobasku di Fransa, di Purtugal. Pa li, Purtugal kuazi ka ten tologa, ma Purtugal ten, ka ten dinheru. Ka nha tera fis, Purtugal ten dinheru, algen poku ki ten dinheru. Ken ki ten dinheru, dja pegaba ben dretu. Kuse ki ben fase é so rangalidesa, é so kadera largu. Kuai ma ka sta pamodi kabuverdianu gosta di dinheru. Nhos gosi go mini dja fika dintu li bua go ta fika gosi ka go gosi zekinha nen ka tra dinheru mas. Gosi pitara ka tra dinheru mas. Dja spronta ta fika ta pidi algen dinheru. Ta fika ta fla di ki jetu pamodi es ta oian na nha live e ve ku nha musika pa li pa la ta fika ta ta fika ta pidiu dinheru. Nho ka nada ku mi. Kuse ki nhu ben fasi di di Kau Verdi? Kuse ki bu ben fasi? Kuse ki bu ben fasi ki bo bu tene bu profeson la Kau Verdi? Mosi la Kau Verdi bu ten un profeson bu ta ganha 50 kontu, fika na bu tera ku bu familia. Ben feria bu ben bu torna bai. Un mundu ki sta dintu Purtugal li mosi. Mosi nta fla nhos un kusa ku ka ta krita. Sta algen ki sta ta vivi mariadu dintu di Europa li, mosinhu. Nen ka ta fla nho pa mosinhu nho sta graba. Argen ki sta ta vive mariadu dentu di dentu txon di Lisboa, mosinhu, ki ta da-u burgonha. Ta da-u burgonha. Europa ata puru mudjer da pitada a forsa dentu di Purtugal. Ata puru minis da kadiera a forsa. Un kuartu ta pega 400 euro, otu ta risibe 600 euro. É kuzê? É pitada ku ta kume, ka pitada gosi nen ka tra mas. Ma kel é kadiera largu. Ten munti minis ki sta dintu Kau Verdi ki ka ten nisisidadi di ben. Ten un amiga di meu propi, N fla, inda bu ta koka? Mi N ta fla, N fla, bu ten irma ki ta trabadja ku bo? Sima bu tinha kondisons la ta ben pui irma ben. Bu tene bu loja la Kau Verdi, bu tene, bu ta ten loja la Kau Verdi, bu tene, bu tene bar ta da dinheru, bo bu ten salon di kabelu. Kuse ki bo N fasi li? Ta trabadja go na linpeza. Abo ka nho ka nho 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 te xoxu na Mamai é mídia ken sa ta da Abo ta fika goki dja fin di mes ta fika ta kansa pa ka txoma mi ta da fiu pa na kumida mi ki pa txoma é so nha fiu ku nha mai ka nhos txoma pa nhos ta pidi mi ta fla klaru pa ka pidi pa mi ka tene mi ka ta bindi kadera pa na nho dinheru minis gosta ta da kadera forsa gosta ka ten séria mas gosta munti rapaz ta fla si na dja ben minis di kau verdi sa so minis so nhos kuidadu ku duensa. Pamodi gosi di nsin ke ki ten dinheru ki ata kume kusa? Bo si ka ten dinheru bo gosi di nsin ki minis ki minis ki sta dintu Lisboa ka nhos tera bes? Mi fla nta fla nho ka kontenti mi ko mi nga ta fla ke ki é verdadi so kadera largu ki nhos tene so kadera largu ki nhos tene dintu algen bo ku bon loja la Kau Verdi bo pursol la Kau Verdi bo ku bon basi la Kau Verdi kuse ku ben fasi na Europa? Bo bu ka ten, bu ten profeson di kapinteru nau, pedreru nau, so ten profeson di zekinha. Nhos para di tolisa, nhos da propriedadi kel algen ki ten nesidadi di ben. Abo ku ku tene un ramu la Kau Verdi, bo si na Kau Verdi tanbe, ten algen la Kau Verdi ta vivi, ma sabi ki nos ki sta na Europa. Si algen ki sa ta vivi na sufrimentu dintu di Europa ta ngana, ta ngana pamodi ten munti imigranti tanbe. Nhos tanbe ki nhos ta mori, nhos ta mori, nhos ta Kau Verdi ta konta mintira. Nhos ta konta mintira ma nhos ta ta dretu li nsin kili kila kili kila so mintira mos ta dita na varanda na varanda prusor ta dita na varanda N ta fla nomi undi ki ta dita na varanda nhos para abo prusor dja bu ten bu ten kondisons prusor la Kau Verdi ku bu mudjer ku bu mininu gosi bu ta kore risku pa makaku bai kume mudjer la Kau Verdi gosi bu ta kore risku di sta lonji di bu familia kuse ki bo ben fasi di Europa abo abo e ka pedreru. Bo nem bom si patra ta ganha ta ganha 34 euro por dia. Ku fasi konta kantu ku ta ganha pa mes. Es cabo verdiano so regalido, rangalido na rangalido na dinheiro. Mocinha Deus aqui dá um pão. Ka bu busca mais txeu pa passa deixa Deus ta daquilo também. Cadeira água ta camba dentro da Europa ali gosta ta fica ta txia fim de mês, e ta fica ta go a mim tem mano mais do que todo mundo. Ami N ten manu anti ki tudu mundu. Pamodi sto ya N ta fasi nha live, bu ta ya na un showsinhu ta bai ta ben, avi N ta sta fora tanbe. Mosinhu ku se minina ku bar la Kau Verdi, la praia, ta fa dinheru, ta bendi ropa, ta ten kes tolobaku di Fransa, di di Merka ta manda bidon di ropa, ta fasi dinheru i mo finu ka ta trabadja ku empregada, ku si irma ta trabadja, 3 irma ta trabadja ku el. Migranti, kadeira tudu gros, briu tranka na kadeira, fitxa li, fitxa bar mesmu. Gosi di nsin di ki jetu kosta mori inter Europa. Bu ta koka! Bu ta koka! Bu ta koka! Mosinhu ka nhos skese, dia 17 di agostu, 17 li mosinhu, aniversariu di Tinu Militina, na Vandinha, pa no pa na rabenta pa tudu kunfradera. Ma mosinhu nho ka nhos ske, nba nhos obi ke musika di diva di Tinu nho ka obi inda? Si nhos ka obi nho bai obi pamodi kel la go e fasel ku kel la go e di ki jetu go. Ami N obi pa tudu kuma ngula ami N ta bai tudu dia propi. Mosinhu N ka ta fala ninhun kusa. N ta ka nos tudu kabuverdianu la purtidadi. A pessoa ki sta pé di nos. N sa ma ten irmon kabuverdianu ki ka bali, ki nu ka ta fila, ten irma ku ka ta fila, mas imajina un kabuverdianu. Ku karu, ku kasa, ku baka, ku bixeru, inda ku pitara dintu kasa. Kuse ki bu ben fase li? Bo ku karu bu ta fase bu bu 5 kontru dia. Kuse ki bu fase li? Ben trabadja di serbenti pa ganha 34 eru la dintu Purtugal. Ta durmi na varanda. Anho kauverdianu nho ka ta intxi kadera di dinheru nton? Anho é kadera largu di tantu ki manera li nsin? Bu ta ergi argen prufesor, abo prufesor, prufesor, bu ta ganha ben so pa bu da idukason, so pa bu da idukason. Kuse ki bo ben fasi di Europa? Kuse ki bo fasi la Purtugal? Kuse ki bo fasi? So ki un kusa ki N sta ma kauverdianu, kauverdianu ka ta mata kabesa faxi, ma mosinhu di li pa bai pa seta kumesa na mata kabesa. Abo bu ta sta dentu ku ma ta trabadja ku bo. Fla nau, xa-m fla, xa-m punheru, ma bai un Europa. Ta ben, nu ta. Ki mal ku es ta ben di Kau Verdi sen dinheru. Pa un monti ki ta ben di Kau Verdi ta gasta dinheru tudu ki tene. Aki ben, mosinhu, fronta, dentu Purtugal sta algen ki sta, algen ki ta vivi sima la fora anti kes agu ka da. Nhos ta intende? Ma kel-la é so kadera largu. Pamodi nos kauverdianu, anos é enbisiadu na dinheru. Anos, dinheru. Ma tanbe ke prizidenti da dor di kadera li ki nu tinha la nsin, kela tanbe Mamadu nha papia koi kela, kela sa ta mata, kela sa ta bai. Pamo nos tanbe e no prizidenti tanbe no prizidenti ki tene ki ten nho dodu, anhos e tudu tola ku tolu, nhos ta koka un tras di kunpanheru. Munti algen ta pensa mo sin Europa e ka fetu pa tudu algen, mo sin Europa e ka fetu pa tudu algen. Su sta na bu tera ki Deus da un ramu pa bu pega nel, pega ben pegadu la bu tera, la undi bu nasi, bu kume, bu bebe, bu ben bu feria. Abo imajina un kusa, un algen ta sai la di Kau Verdi, un algen ta trabadja na karu, na karu la Kau Verdi, bo ku kasa, ku zekinha, tudu pagu, ku bu fidju la na bo, ku monti kabesa di limaria ku ta kume so karni propi, inda kel é ka nada ku ku posu, ku tudu kusa. Kuse ku N fasi li? É ka sufrimentu ku N buska? É kila ku ta atxa? Aba ku ta monti algen ki sta la Kau Verdi ki ten vida sabi, sabi fika la. Mosinhu dja N odja makaku bedju kasa na praia ki familia dexa, karu na kasa, baka ku bixeru más di 14 ku 15, galinha más di 200, bixeru pa tudu kongulader. Ben Europa trabadja di serpenti pa N ta mata kabesa. Nhu da oportunidadi otu pesoa. Aki Deus da un ramu di bo, ki da un ramu kume, ma da oportunidadi ki pesoa ki ta sta dintu ku bo. Mora kel minina, minina, minina ku si loja, ma di kantu loja nau, kantu bar na Somada, kantu bar na Somada ku praia. Na Somada ku praia, ku bar ta kume ta bebe, tudu migranti ki bai la ki ta sta. Pamodi kabuverdianu la undi ki sta ka era gros, e la ki ta sta. Pamodi burgonha ka ten. Kuse bu ka da grona na kasa. La ta fa dinheru sabi mo finu bunita propi. Bri toma e konta simenti. Fitxa tudu kusa, fitxa sorti. E sima algen sai, algen, algen sai e sai di sabi kai na ka sabi. E sima algen ki ba festa, bu ta festa bu ta algen la bu ta briga bu ta tradu koka. Kuse ku ben fasi li? Pamo ka ta ben feria? Pamo ka ta fla sin, Xa-m fla nha irma ta ben Europa, ta ben ta buska un vida midjor, komu mi anti di mi, más o ménus. Má nos ka fla nu ten kadera largu. Nos ka fla anos é anbisiozu. Nos ka fla gosi tu fla sin, ta da-u 50 mil eru, gosi sin, pa N so rebenta-u furu, bu ta, bu ta, bu ta da. Ta abri, ta abri furu, ta da sikrê ba matadu, ta da. Ma koitadu no presidenti ki nu ten no kaba timenti kel omi la ka morri dipos ki kel presidenti la fika fika e panuleru toma konta mundu dintu kau verde e tolobasku tolobasku bira ta dexa se ramu pa tras es ta ben Europa musi un makaku be ta trabalha la kau verde pa si kontra na familia propi Ami nta fla verdadi nta fla larga familia larga ta trabalha pa si konta ta fla dinheru kasa grandi tudu ten tudu vida sabi ku si familia ta manxi ta pari sabi dintu di kau verdi sabi propi bru tranka na kadera paga 5 500 kontu ben dja perdi mudjer Trabalho na Portugal ka ten. Ami conselho nta fla nfla mata cabeça ka meste txoma pa dan conselho. Homi é ki ten si fidju ki ten cabeça da undi su sta abo dintu casa ku bu mudjer ku bu mininu ku bu trabalho ku fim di mes a vontade bu ta ganha dinheiro kuse ki bu ten fasi li kuse ki bu ten fasi li e kadera largu. Mosinhu avia na kaia largu, nu ta mata kabesa un bes. Pur isu, nos tudu, mosinhu, no dexa di kaia largu. Sta un munti ki ta konta mintira dintu, ta ta vivi na sufrimentu. Un munti ta bendi kadiera dintu Purtugal. Ku omi ku tudu atra kadiera na Purtugal pa ganha dinheru. Nga ta konta mintira, nga ta fla sin, sin ku nho mori, nho mori, nga ta fla. Un monti omi ata na kaiera gosi pa vivi, trabadju ka ten. Trabadju ka ten, ka ten. Un monti sta na Purtugal ta trabadja na kafe ka ta pagadu. Un monti, ami N ta fla verdadi mosi, nho ka kontenti nada ka ten. Nhos ki sta na Kau Verdi, nhos tinha bon trabadju, nhos ki tene, nho, nho, nhos tene nho raminhu la Kau Verdi, nhos tene nho loja, nhos tene nhos kusa, nhos konforta. Nhos konforta. Sinon nhos ta kumedu, nhos ta kumedu, nhos ta kumedu, nhos ta paga, furu ki ta paga. E kuzê mas? Nos em 17 de agosto, dintu Vandinha, tenu Militina. Surpresa ta apanhau rixu. Mozinho, qual é aquele música que Tino faz diva? É... Mulher também aqui tem um alguém também que gosta de nós, que dá nós, que dá nós amor e carinho. Que eu faço sofrer para morrer mais tarde. Son sama na Portugal mudjer ka ta ka ta larga omi gosi. Mudjer ki ten omi ntu ka si kre omi pui konu desa ku na undi ta bai undi ta bai dinheru ka ten. Mosi monti algen ka ta konta monti mai ki sta na Kau Verdi mai nhos pripara nhos fiju ata vivi mariadu na Portugal ata vivi mariadu mi nsabi ma ta vivi mariadu propi pamodi sta ben ke dukumentu ki es tene ka ta da pa ba monti kau monti minis tanbe nhos. Di nhos é Deus ki da nhos kastigu. Nhos gosta di omi di mudjer i mudjer di omi. Gosi tanbe nhos ta paga na peli tanbe. Kel-li é tudu ke mudjeris ki sta ki staba na ki sta ki sta na Europa. Pamodi munti omi li ta dipende di mudjer. Munti omi ki ta na Europa ta trabadja ta ta ten munti mudjer ki tola. Omi ta trabadja ta ta manda mudjer la Kau Verdi ba feria, mudjer ta paga renda pamodi omi omi ka ten mas mosinhu. Omi ka ten. Munti mudjer sta la purtu ku toi mudjer ta fla, ah mudjer omi ta dau na ku ma ku ta larga mu ta bai. Ke dinheru, ke dinheru ku ta ganha na limpeza ta txeu pa na la Portugal? Não. Un munti ta vivi na sufrimentu mosinhu. Ka ta fla. Ka ta ka ta fla, ka ta fla. Ka go es ta ngana gentis go pamodi sta un munti rapaz ta lobasku dintu Portugal tambe. Tambe sa meste dar ses pitadinha tambe dexa pa. Ami ta fla mudjer yo ki ten maridu dintu kasa la Portugal, nga ta fla pa Portugal, si ka kontenti mi ko. Mi nho ka tra nada, mi ka tra nho nada. Nho ki tinha maridu ntu kasa, so ba diskoteka nho ba ses tras. So ba diskoteka ba sta un munti kadera largu di mudjer ki ben di Kau Verdi. Ta ta da mi, ta, e ka omi ka ten kulpa. De viaji omi ka ten kulpa. Tudu bes ki omi ba diskoteka nho ba ses tras. Nho sta kontra kos la bandinha, la boba, la nho ba ses tras, nho ba nho ba tuba ba kasa. Minis ka minisa ta fasi kusa ki nho ka ta fasi. Kal te furu sa ta pu lingua la. N sabe kila nho ka ta fase. Ka nho dexa ba, ka nho dexa mari, maridu atoba na Portugal. Pa un minis, minis ka sta ku fomi nau. Minis sta ku nesesidadi. Mosinhu, N sabe ma algen, munti algen ka ta kontenti di kel vídiu li, ma mi N ka fase pa kontenti. Mi N ka ta fla ki é verdadi. São munti algen ki tinha si kondisons dretu la si tera. Un monti algen ki tinha oportunidadi la si tera, ki tinha ramu la si tera, so anbisidadi, so kaia lagu, so, so runhesa. Na vez di pui si irmon ben, o si fidju, o e, bo bu dja bu ten un ramu di pé la kau vez di bu ata kume, bu ta bebe, ata sobra ku ta guarda, bu ten bu karinha la kau vez di bu tene, bu sta ku bu familia dretu, bu sta ku bu irma ki ta trabadja ku bo. Mesmu ki si ka nho ku irma, bu sabe nho ma nvesti ma diabu ma modi ke na sina bu mai ku bu pai. Bu ta fasi, bu ta fasi. Nha manu, oi, sta pur trás di munti algen ki ta ki ta ba Europa. Ami nha ntene nha Nha ntene, nha ntene nha, nha rama macho mesmo, nha ntene nha café, nha ntene nha keli, nha ntene kila. Bai ba busca un vida midjor la pa Europa, ku tu é mori, bo ta flan. Ma nau, ta prefiri fitxa pa ben kadera largu. Kaba oi pensa go ma, ma, ma Zequinha na Europa ma ta da sima na, na Portugal. Na Portugal, si kre trabadja di pedreru, bu ta recebe 1000 italeru, a ku paga renda 800 euro, ku bu ku, ku paga mi ku, ku paga kusa di mininu, ku paga kili kila, 300 euro, a ku vandinha mas 200 euro, 100 euro, I a ku manda bu mai 50 euro ki sta na posta ku mudjer la Portugal. Depôs nta fla mudjer, nho ki sta na Portugal ki ten nhos maridu, maridu ka kel ku sta ku el, pa munti mudjer sta ku omi pa paga renda. Munti, nho pensa ma munti mudjer sta ku omi pa ke? É pa djudau. Nho pensa ma nho, nho, nho ka konxe kauverdianu. Kauverdianu nos é un rasa sai, ma nos é un rasa ambisiozu, nos é un rasa, nos é un rasa ki través di dinheru, ma kulpadu é nos presidenti. Ami, ami ma, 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 Mamadou sta okupadu, sta di féria. A kel labanta di féria li, primeru ki N ta kaba ku el é kel, é kel morró sima fri da kadiera di, di Ulisses la. É, é primeru ki N ta kume, N ta, N ta pega-l go. Primeru ki N ta, N ta pega. Bom, é ki tene panuderu e toma txada pa ponta, kel é ka nada ku mi tanbe, dexa toma txada pa ponta, mi ka nada ku mi. É ki tene tudu algen dodu, dodu fora kabesa. Famozu é un kuza, N ta konta nho verdadi. Un monti algen ki ben la di Kau Verdi, ki ben di Kau Verdi. Oi, nha konpa, Furtado, sobri u ka tomau na kariera pa ben, pa ben pa Europa. Bu sta la Kau Verdi, bu é polísia, bu ta trabadja dentu ka u, pa, N ten amigu tanbe polísia ki tranka na kariera ben Europa. Ben Europa, nhu fla, nhu sabe na kusa ki ta trabadja? Na Pingu Dosi ta limpa txon. Ma kel tanbe é so kes genti la Kau Verdi ki é sota ku po sima xuxu pamodi ten un munti ki é runhu. É ka bo ki N ka ta fla. Ten un munti ki é runhu tanbe. Ami N kustuma oferesedu na ku ki N ka faze nada. Tubiki, sta un monti rapaz ki dja ben ki ta sufri la Purtugal ki tene karu ku kasa la Kau Verdi ki dja ben pa ranja trabadju la Fransa pa ka mori ku fomi. Ala un amigu di meu tanbe N ka ta fla dja fronta ku renda dja bira ta bende kadera. Ami ka nada ku mi. Yo di ami tudu kusa ta txega na mi. Ami N ta fla sima N sta li. Si ben manda mensaji N ta manda prova pa odjadu ma prova. Gosi di sin. Nhos sabe ma kes omi ki ta da ki ta kume omi ki ta da kadera ki kume kadera li purtuges ta papia purtuges é rasa más fofokeru ki ten na mundu ma keli pa nhos prende a ku sta na bu tera ki Deus dau un ramu ki Deus pegau na mo ki Deus abriu kaminhu kadera largu anbe sidadi ta kama Europa otu nen ka ta dexa sir maku kafe pelo menu ta fitxa so maldadi. Ta ben go ta trabadja na limpeza o ta durmi na varanda. E fla ta e fla e fla di ki jetu? 5 ora e fla ka te kurtina vai varanda varanda tene vidru 5 ora. N fla si txuba ben ku bentu. N fla kuse ki bo ben fasi li? Kuse ki bo ben fasi li ki bo bu te bu ramu la Kau Verdi ben feria? E kadera largu. Po ben po tene mal di ki mi ki sta li 10 anu ku 20 anu. Un monti algen ta oiabu ta oia migrante na Kau Verdi, bu ka sabe o ki ka Kau Verdi, bu ka sabe si ka mudjer ki da suku na rostu, bu ka sabe si ka fazi inprestu na banku, bu ka sabe si ka e furta. Nhos pensa ma di Europa, ma si di Europa, munta algen ka nonde ki bu su te bu sorti undi ki sta, bu ta txal la nunde ku sta. Ami ki duen go é di ke pusor. So pa fla si, e 4 ves 4, 5 ves 5, tudu mes dinheru ta kai na banku. Ben go A ta mura la Djon di Lisboa, la Kasian, na un kuartu sima kontentor. Bu ta kai, bu ta more, bu kasa di banhu ten ki ta fika baxadu si. Mi ketu ka ta da pa bai, ke tene kasa na Kau Verdi, karu na Kau Verdi, dja dizanima, dja pu karu na benda. Ta bendi karu, ken minis ta toma moku, ta toma moku, ta koka. E si ku ta munti omi ta entra na droga, ta entra na furtu, ta bebi, ta bebi, ta more un bes. Pamodi kuzê? Kadera largu. Kadera largu. Pamodi munti kauverdianu ten kadera largu. Munti algen ta konfundi pamodi ten nomi Europa. Mosinhu, algen ku si sorti, ku si meresimentu, undi bu sta bu ta atxa. Ma ki ben, ki ben, ki ben pa Europa é mas algen ki ten bon vida na Kau Verdi. É mas algen ki ten ramu. Bu ta oja omi ku karu, ku si dos karu na Kau Verdi, kuse ku a ten fasi li? Abo ka ten profison, bo ka ten skola di, di kuzinha, abo bo, bo é ka pedreru, bo é ka kapinteru, bo é ka mediku. É modi? Sabe não? Kuse ki bo en fasi li? Ki bo nen baldi masa ka sabe pega pa, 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 pa longa. Ta fika ta sanhadu nen na obra, sima mininu. Ta dan burgonha di nhos. Otu ku barsi la kau, mosinhu, barsi, mosinhu, nhu, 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 nhu fala sin, mosinhu, ku barsi, barsi ku galuxu, nhos kria bur, mosinhu, nhos maldadi ki nhos ta fasi ta kai riba nhos. Deus ta, mosinhu, Deus é ki da nhos un kusa pa mon djudau. Mosinhu, abo ku barsi, galuxu, ku mal di 3 algen ta trabadja ku bo. Kasa ku 3 mininu na pe. Kuse ki bu ben fasi Europa? Kuse ki bu ben fasi Purtugal? Bu ta larga tudu bu kusa pa, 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 pa tras, algen ta rataia la Kau Verdi, bu também bu ten su, na sufrimentu di Portugal. Põe um trabalho pode receber 800 euros para pagar renda, 500 euros, 300 euros, 300 euros é corta que você vira mata cabeça. E acaba por alguns. Nem que eles pensam mata cabeça para afronta a família, para a família que tem dinheiro. Nem que eles pensam mata cabeça para uma família que tem dinheiro. N ta fla nhos, kel-li N ka ta dexa un rekadu. Nen ka nhos pensa ben tenta mata kabésa pamodi di frustradu ki nhos sta ku nhos sórti, nhos ten pa nhos kóre pa tras, pa nhos mata kabésa, pa nhos fronta koitadu mai ki sta la Kau Verdi pa mata bixéru ku baka, ku liton, ku porku. Ka nhos fase kel-la. Pa nhos ta fase, N ta pega nhos la séu, la inférnu, N ta mata nhos tanbê otu bês. Pamodi kel-li é trósa ki nhos ta fase. Kel-li é trósa ki nhos ta fase. Ka nhos, N ka ta, kel-li gó, kel-li mi ki toma kónta. Ka nhos atxa ma nhos ta larga nhos ramu la Kau Verdi ki Deus da nhos. Ku nha família, bu ten Europa, a ku ema kusa ka ta da pamodi omi aki koia ta mariadu, su ka paga renda ta pudu parua, pa nho bai ntenta mata kabesa kili kila pa nho fronta família, nho sta mata kabesa nta bai nta ba mata nho tambe otu bes, pamodi nho é trosa. Da Portugal algen ki ta resebe 1000 euro kel é poku, es ta ben sen nesesidadi, inda ago ami ki ta da mas raiba go. É di ken minis pamodi es ten kaira gros. Pamodi es sta nganadu di kes ómi ki ki ta ba Kau Verdi, ki ta namora ku el la Kau Verdi, es ta pensa ma kes ómi ki sta ki ma ka ten si mudjer ku si família. Ten si, nhos ta ben li, li nhos ta toma na rostu tanbe. É kuzê? Toma na rostu. Mudjer di nhos ki sta nhos maridu ntu kasa. Mudjer ben tenta da kuza nhos da-l na rostu. É ti si. Pamodi ten monti ki ki monti tolobasku tanbe ki ten si mudjer ku si mininu ntu kasa. Ta Kau Verdi ta bai ta pui mininus bar, ta da mininus kili, ta da mininus kila. Mudjer di ntu kasa ka ta da mininu kumida. Minho nhos tanbe nho nho ten ki ta mori tanbe. Por, ami N konxe más di 6 sta li na Luxemburgo propi. Gera na kasa ku mudjer ka ta kunpra, ka ta kunpra so bibida ta pui na kasa, ka ta kunpra karni pa pui na kasa, mudjer ki ta da tudu kusa, ma kulpa tanbe di mudjer. Mo sin, mudjer sima ten kel kusa doxi sabi, u nha mudjer mo ki ta faze kel kusa li sin, José ka deba ta labanta. Ten munti mudjer tanbe tola tanbe. Ta ten maridu, maridu ta resebe 3, 4 mil eru, maridu ka ta ka ta da nada dentu kasa, ta bai ta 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 aja mininu, ka mininu la Kau Verdi ata purkaria la. Au mininu la Kau Verdi tanbe kuse kes ta fasi? Ka ta trabadja ka ta nada, kaera gros, ta pui mininus barku, ta pui keli ta pui kela, mininus tudu sabi, mininu go bria ta mai na kariera go. Mininus briu dja toma na kariera go, mininu go dja larga tudu kusa dja ben Europa. Fladu la Vandinha ningin ka transa ku el mas. Dia 17 N sta la ku nhos. Aniversáriu di Tinu Mentina pa na rabenta la ku bandinha. N sta la ku nhos. Nobidadi rixu pa na obi kel múzika nobu ke tra li na ten mosinhu. Fladu sábadu li ten uma kotxipó ki Tinu ten pa sai. Mi kel li propi N obi nobidadi. Ka fla-m ma e mi tanbe e ta pui ma maruda tanbe. Mi N ta fla mosinhu. Kel li mas otu stória. Kel li so mi ki ben di Kau Verdi. Mi na la Kau Verdi. Ku makaku bedju ta trabadja pa si konta li Europa, minis, minina, minina tene 3 entre mê ta bai 2 baril xeiu di ropa pa na bende. Minina tene loja, tene un loja di bende kumida, tene bar ku xixa ki so ke mo ki pui. Ke minina bri toma na kai e ben, e fitxa tudu e ben. E trabadja, e ta trabadja na bar, pa e resebe e, e kantu? Acho que 40 euro, 40 euro por dia. E trabalha na bar. Um alguém que tem bar tem tem mais de quatro alguém que trabalha com ele. Kuse ku ben fasi? Kuse pamodi ku ben? É bu cadeira largo. Cadeira largo que tem cabo-verdiano dodo. Cabo-verdiano tem cabo dinheiro tem dodo. Mocinho, antigamente, mulher ta come bandi se kusa. Mas agora se ela ta come, é nós. Homem. Mas homem, homem. Nos ki sta li. Ai, 750 ki el ta resebe ta koka. Algen ta resebe, ta trabadja pa si konta. Algen ku mati kantu bar. Ta pu kaneru na xapa, xixa pa fuma, xintadu pé di otu. Makaku bê ta trabadja na andaime ke ta mata kabesa ta manda dinheru. Briu toma na kadiera. Briu toma na zekinha. Ben Europa. Mudjeris, kel-li N ka ta xinti un konsedju. N sta mi si nho ka kontenti mi ko mi nka ta buska mudjer mi gosi mi nka mi nho ami ami dinheru ka ta toma mi dinheru dinheru ka ta toma nhos obi ta toma go nhos obi nhos obi un kusa so ki mundu di mi mudjer ta konfundi kel ki ta dadu ku kel ki sta dentu di nos pamodi sta la Kau Verdi tolobaku ta da dinheru Ma se sabe modi ki es tolobasu ta pasa mal dintu kasa ku gera, otu kasu na trubunal, pa e ba Kau Verdi ku dinheru pamodi mosinhu Zekinha é prigozu mosinhu. Mosinhu ami N kustuma anda di nha kasa pa 3 ora madrugada ta anda na kaminhu tras di pitada modi odu asi sima kes genti ki ta ben di Kau Verdi ta ben ta ben Europa ku vida sabi na Kau Verdi. Nhos ki ta Kau Verdi ku tene bon kondisons ben fériu ben bu tuna bai. Bo ki bu ta ben, bu ta perde trabadju, bu ta dizanima, bu ka, djo, munti ka ta bebe, ata bebe, munti ka ta fuma, ata fuma, otu ata furta, ki fla ata furta. Ten nha irma e furta, e furta nha irma, ma kel algen li ka ta mata me. Kel, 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 kel li bai, kel li ta mata. Kel li ta mata se krus. Nha koitadu, nha irma e furta tilifoni ku karta di tilifoni. Es ta dodu, ta bira ta bende kaufeti, ka ten trabadju, ka ten nada, ta ben ta furta. Brita fla, ya, ta fla, ya matadu la, ta da kau. Ta bai panha kusa Brita fla, ta fla, ya matadu. Pamodi abo subian, abo nhos omi, pilimenti nhos omi ki é prusor, ki nhos é médiku, ku ten vida sabi, a ku ta ben, ku ta dinheru, ku ta da kadera, kadera ta bira, bu ta mata, bu ta furta, bu ta matadu. Deus fla nhos, Nos koveranu nu ten ki ta para di kadera largu, nu para di anbesidadi, nu para di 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 ati, nu kre mas. Nu pidi Deus pa danu vida ku saudi, pa nu danu mas anu di vida. Dinheru ka ta txiga, bu ta bai dinheru ta fika. Nho pensa ka nho ki sta la Kau Verdi ki sta la, nho nho kadera ka ta da dinheru mas. Nen Zequinha ka ta da mas. Mudjeres tanbe ki sta na Purtugal. Dja N sta ma nha ka ta kontenti. Minina ki nha ka ben di Kau Verdi, mi dja N fuma, mi ka ta da nada. Ami ki ta Purtugal, N ta ten pistola, N ta tene faka, N ta tene matxadu, N ta tene suguransa, N ta tene tudu kusa. Nada fa ku mi nha ka ten. Ka N ta tene oki ku mi. Minis, nho ki ten un maridu dintu kasa, ki ten un maridu dintu kasa, si kre da pa bazofu sai na rua, xintidu konta nhos, ba si tras. Pamodi minis ka ta ben di Kau Verdi, kusa ki es ta fase, nhos ka ta fase. Fladu te lingua na furesa ta pui. Nha N ka da konta, mi N ten monti prova. Minis ta ben di Kau Verdi ta pega nho maridu, ta pega ta txupa nho maridu, ta txupa nho maridu te pitxoka na pe ta txupa. Tra di dinheru, te koka, nho ka da konta ma kume koka la Dubai. Gosi koku, já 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 ta fala koka, ta kumesa kume koka. Mosi ami verdadi N ta fla mosi. Ka kontenti ka ten ami N ka txoma ningen. Ami N ka ta fla kusa ke ta pasa. Ami prinsipalmenti kel ke ta fika ta ta txoma ta pidi dinheru. Mi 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 bo nha fidju. Bo nha fidju ta pidi dinheru. Ah Nelson manda dinheru pamodi Costa manda Portugal ba Cabo Verde. Kantu ba Cabo Verde ki N ba bu bara. Bu danga ku un grogu. Kel é stória di nha amiga. Ma Cabo Verde ta kume grogu, nta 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 toma un kusa ta ta kobra 2 ku 3. Pamodi la Cabo Verde ten munti minis ki ten loja la Cabo Verde. A ku ba toma bebida ku sa ku amigu, es ta pensa ma sta moku, es ta fika es ta es ta furtau dinheru. Oxi tanbe djo tra na peli. Aki aki ke ku ta fasi li oxi na mundu ku ta paga? Algen ku bar. Ku más di 4 trabadjadera trabadja ku el. Migranti ta ba ta ba Kau Verde ta hasi kafé inda ku tolobaku ta manda dinheru. Kuzê ku N fasi na Europa ka kadera largu? Nhos ta koka! Nhos ta koka nen nho ka nada, nhos ta koka! N sa monti des ten irma, ten primu ki ten kondi ke podi fla si, Nau, xa xa N djuda nha irma ku nha primu li i ba pa Europa komu es ka tene nada di pega na es sima mi. Nau, nau. Ta fitxa bara ta ben. A ta koka. Nho pensa ma ma la Kau Verde i i pitara tra dinheru. Nho pensa ma li ma ta da kre. Abo li pitara di grasa, abo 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 la Purtugal pitara di 15 euro. Kusa ku kusa ku ki ki dinheru ka ta fasi? Ki ku ku ka ten kaba gosi omi ka tene dinheru, ka tene dinheru pamodi ku paga renda dinheru ta kaba. Pamodi Purtugal sta xeiu di algen. Libua sta xeiu di algen mosinhu. Undi ki bu sai na beku, ora nta 5 euro. Undi ki bu sai na beku, ei, e mandi paga un bak trabadja. Ti ki mandau bende kafé. Undi ki bu sai, otu ta ba ku bo fasi konpra. E ka trosa, ami ka kume un mai. Ta bai, ta bai ta txega ba ku ba ku bo. Ta ku bo, N ta bu kasa. Ah, trankilu. Ami N ta fla, N ta fla verdadi. Kusa ki bu ben fasi li? N ka ba Kau Verdi, N mata porku, galinha, patu, N txoma tudu ken ba kume. Nhos ka odja. Kenha ki oi? N kume tudu algen ki sta na Kau Verdi pa kume. Monti algen ba panha la fora nu kume. Ago N ta Purtugal go ta ba kume go pingu dosi pa na kunpra un garafa di ku grogu ta panha saku di aros ta panha kaxa di galinha N ta kume o Satanas bu sta la Kau Verdi ku monti kabesa di limaria ma kauverdianu é so kadera largu kauverdianu gosta pamodi ma tanbe keli tanbe é kel rapasi tanbe ki sta Kau Verdi tanbe es sta Kau Verdi es ta konta mintira. Ta fla mos, ta ve ku dinheru stikadu, grosu, sima besta, mintirozu di merda. Mas é kel rapaz di Fransa ki ten kes tudu ser, kel rapaz ki ta peta mudjer mas txeu rapaz di Fransa ku Merka. N ka ta fla sin, ka nho ka nho, N ka ta fla, verdadi N ta fla. Rapaz di Fransa ku Merka es é tolu. Ka tudu. Algun satanás di merda. Es ta, es ta Kau Verdi. Es ta bai, es ta ngana minis ma kadu di ses, es ta konta mintira aves kadu di mudjer, es ta konta mintira, es ta bai, es ta ngana mina, mudjer di Kau Verdi tanbe, undi ki sta dinheru, si kre u pega u matase, es ta, es ta la. Mudjer nhos ki sti nho maridu la, e si un dia mina fla si, mina nau, mos fla si, fla Nelson, mo ki N ta fasi, N te dama la Kau Verdi, agora dama la Kau Verdi pensa mi so di sel. Ah, si pitara ta papiaba, ka ta papia. Kel-li kel é un sufridu ki sta li sin tanbe. Ami N sta ma sta un munti algen na Europa ka ta vive sima tolisa. Ten un munti algen ki sta dintu di Europa li ka ta vive ta vive un tristi mosinhu. Sta un munti ki nen agu ka tene. I na nos ki sta li na Lixonburgu, agu é di agu pode fla kuazi di grasa. La Purtugal, nen kódi koka bu ta paga. Nen kori ta un monti el nhos ki sta na Purtugal nhos sa ta vivi sufridu nhos ta kan ta nhos oja e ka ta fasi vida na ses kasa undi e ten kasa bu ta fla undi ku ta dita ki fla ave ku ta txeu monti mininu ta txoma ku bo na video chamada N ka ta pui kamera pamodi sta na sukuru pamodi lus ka ten bu ka ta paga lus mosinha ka tudu ki nu ta oja ki é verdadi ma ka tudu ki ta brilha ki é oru nhos kuidadu nhos kuidadu sta un monti nhos pa di li pa un poku ta ben un algen li ta ta inkomenta ma N ka ta konta mintira. Parse ma ia ben propi. Un monti algen ki ben di Kau Verdi, sta algen ki sta, mosinhu, ningen ki ben di Kau Verdi ki sta sufridu ka ta konta si familia. Pamodi ta dau burgonha. Ta dau burgonha. Ka gosi sta tudu dodu sta pidi algen dinheru. Ami sta pidi dinheru, N ta fla. So pidi dinheru, N grava, N fla. Nho ki sta la Kau Verdi, nho fika la Kau Verdi, nho ranja nho mudjer, nho kume, nho bebe, nho kria nho limária, nho baka. Ami si ken sta la Kau Verdi ki fla kosta mau, Nelson manda-m un 200 eru, 300 eru, N kunpra nha kabesa limária ô porku pikinoti pa N ba kiria. Bu ta kiria di li un anu, bu ta ten un monti porku, bu ta bindi. Purtugal kaba go. Purtugal go, mosinhu. La Purtugal ka sima li. Purtugal un mes bu ka ta paga renda, bu ta koka, bu ta pula pa rua. Nhos fla ma N ka ta konta mintira, nhos ta koka. Nhos ki ta koka, sta un monti ka ta pasa sufrimentu. Otu ta toka fé di sedu, ka ta almusa, ka ta, ka ta janta. Algen dja kustuma ta papia ku mi la trabadju, kauverdianu. Ki, mosinhu, ki tenpu nhos oja kauverdianu ta kume, ta kume, ta kume pon na media? Ka ten! Nunka N ka oia kauverdianu ta kume pon na media. Kauverdianu si ten kondisons senpri e si kumida e katxupa, karni, fejuada, toremba, keli kila. U pon, pon dja bira pon sima Guiné ta kume so pon. Dja N fla nhos, kela é kuse go? Kela go, si bu xinta bu pensa pa tras, bu ta fla, Pora, mi la Kau Verdi, Deus da-m bon, Deus abri-m kaminhu, mi ku nha bon kondison la Kau Verdi, kuse ki mi N fase li? Mas duedu é kel ki nen ka sabe karega baldi di masa pa leba. Ka, ka sabe karega masa pa leba, pa, pa nen ka serbenti. Mosinhu, su sta la, la bu tera ku teu kondisons ka ta dau ben li, munta ta sufri. Nhos oi, ninhun ka ta po fotu dintu si kasa ta kusa sima N ta fasi kumida. Ninhun ka ta fasi fotu aí la la kasa. Pamodi ka, abo kasa nen ka ta leba kama. Otu ka ta leba, mosinhu. Ka ta leba, pamodi nhos sta tudu anbisiadu, tudu dodu pa ben Europa, pamodi ma kel tanbe ker ten munti, nhos tanbe nho kauverdianu gosta di mintira, kauverdianu gosta di mintira, konta mintira, a ku e omi ba Kau Verdi ki fla un ti kel-li, un ti kel-la, isu mas akil, mas akilu. Pamodi ka ta xinti ta pensa, N ka sa si e furta, N ka sa si e dadu, N ka sabi si e atxa trabadju. Nhos pensa ma un omi ta xinta li di Europa pa trabadja na obra 3, 4 anu pa fasi un prela Kau Verdi? Ka ten! Mintira! Ka ten! Ô bu atra kadera, ô bu ten mudjer ki ta da-u, ô bu sa ta bende bu kusa, ô bu kada un, ô bu joga un jogu. Ka ten, ka ten, ka ten. Mintira! Bu ta trabadja na obra, bu ta trabadja na obra. Na Luxemburgu, bu ta trabadja na obra. Bu ta mora bo so, bu ta trabadja na obra, bu ta risibi 3 mil eru. Bu ta paga renda mil eru. Bu ta kume mil eru. Bu manda bu fiju undi ku ta tene pa fasi preu la Kau Verdi. É mintira! Paura! É ku ta konta, ta konta, ami duedu ki ta da di nhos. Ka txiga inda. Ami N ta fla pa ka pidi dinheru, N ta N ta fla pa ka pidi dinheru. Ami N tene nha fidju, kel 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 é se direitu ku ki mi nta. Kuse ku bu fasi la Kau Verdi? Ten makaku beju ki si irmon dai karu la Kau Verdi. Nhos oi, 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 kel li N ka tra pa bo propi. Meste bo propi, N ka ta da pa bo propi. Na ku yo ka ta da-m. É kuse? Palhasu di merda, nhos é so mau. Pur isu N ta fla mosinhu, maldadi ku bu ta fasi. E ta volta pa bo. Ma makaku beju tinha karu la Kau Verdi. Karu ta na irmon ta na manda karu, bu ka ta sabe mo ki irmon ta trabadja, manda karu, ta toma konta. Traves di 20 skuru dja n'oia dja saia na mudjer grandi, algen di 80 anu. Traves di 50 skuru ta ku gana rebentau. N atxa la Purtugal el fla-m pa N da 100 skudu, pa N da 500 skudu. N da 500 skudu, N ta da un bafatada, N ta da 500 skudu. Ami N ka ta skese kusa faxi. Kusa ki kusa ki N fasi li? Kusa ki N fasi li go? Mosinhu, ten munti algen ki ka nase pa trabadja na obra, mosinhu. Munti algen ki ta fla ta kai na obra, ta, ta kai probi, ei ki ta kai, kai pa nada, ei ki ta kai. Pamodi no ka fla nos é gulozu. Anos nu ka pode oia un algen ku un kusa. Mosinhu, sta algen ki ya ben Europa más di 20 anu, ka ten nada. Sta algen ki sta la Kau Verdi ki ten vida sabi. Abo su ten vida sabi la Kau Verdi, kuse ku bu ben fasi li? Kuse ki bo ben fasi li Europa? Kuse ku ben fasi li Europa? Kila ki N kre sabi, si bo bu tene vida sabi la Kau Verdi, kuse ku ben fasi? É mi ki ten kulpa? Ami N ta da nhos konsedju, N ta da nhos konsedju i N ta fla tanbe tudu kes genti ki ka kontenti. Dia 17 N sta la Purtugal, 17 sabru li, sa rabenta la Purtugal. I N ten un múzika ta sai di kel, N ten un múzika ki N ta fase já já li propi, di kes kadera largu anbisiozu. Ami mas ki ta dan, ki dan raiba propi é di kel minis ku kel matxada kadera ki es ten la nsin. Ki ta pô-m avês kusa ta labanta sen krê Ki tinha tolobaku di Europa ta da-s tudu kusa Ku loja, ku kasa, ku tudu kusa Ten otu oia ta ba ta oia si mai la fora Ta kunpra banda kabra ta leba si mai Saku di rolu la ta banha kel ki la Oja la Purtugal trabadju di linpeza Bu koma bo é tola Bu koma bo é inosenta Omi ki bu tene ka di bo. Omi ki bu tene, abo, abo atxa un xansi, bu atxa un, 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 bu atxa un baka ki bixeru mori, ki, ki ata da leite avontadi, bu ata txupa. Pa bu ka fika la Cabo Verde ta txupa. Pamodi omi sa ta ba Cabo Verde tudu sai un 6 mes, ma e ka sabi mo ki omi ta sufri ku ka sabi modi ki omi ta pasa burgonha dentu kasa ku palavra ki mudjer ta fla-s. Pa ba Cabo Verde pa ba ta judau ta manda baril, dja un e otu omi ta manda baril la kasa di amigu. Monti amigu ki sta ka amigu di verdadi ta manda ta pui baril la kasa di amigu ta intxi, ta risibi ta intxi di konpa ta manda ke mina la Cabo Verde. Ma ke mina tene omi pa soma ten omi la Cabo Verde, tene omi na Merka, tene omi na na pa tudu ladu. Ma e na npresta ki tudu omi kre. Nhu da nhu nhu torna purda si nfai si nhu papia eradu nhu dikuipa. Ma kila e verdadi. Po e ka mi nka ta fla so kin ki ya ta pasal nka ta fla di nhos tudu. Si si kusa kema nhos ka nada ku mi. Omi si meste nta txoma nta rispundi, mudjer mas faxi inda. Mudjer nta da ku el na txon gosi, ntu nta da ku el na txon gosi, ta pari nun bego. E ta pari. Ki mi Onde kaba ku es tola, mi na fla si, Nelson mi ntinha omi na Cabo Verde ta dan tudu kusa, mi en Europa. Sima N txiga la aeroportu omi blokian. Ami N ka ten kusa ki N ka ta rispundi bo, N ta atxa ma ta fa trosa mi. Abo ku tudu kusa na Cabo Verde, kuse ku N fasi na Europa? Ben feria. Subi nha feria, omi ta buska na aeroportu. I N ta fla mo, mudjeris, gosi segredu ka ten mas. Nhos ki ten nhos maridu, ka nhos seta pa ka nhos seta pa minis toma nho maridu. I nho ki ten nho maridu, ntu kasa, N ta nhos konselhu, si nhos kobi nhos ta koka. A ki nhos ta fase amor ku nho maridu, rakatxa-l kadera, laba-l kadera ku sabon, ku dizinfetanti, ku lixívia, ku tipol, ku álkol, trai tudu mikróbiu ki sta la, txupa-l tudu kadera. Pamodi minis ki ben di Kabu Verdi, kuza ki es ta fase, kel-la nunka N na mundu. Pamodi ave ta ta toma nho maridu, nho ka ta konta, bo sta munti omi tolobasku ki ta ki ki mo ki ta fladu iluzon ta toma konta kabesa rapaz ta staba se ku ses emília na kabesa rapaz ta sta ku ses ku ses agu na kabesa minis ta panha ta purveta bu ta txiga kasa bu ta briga ku omi omi ta panha ta panha kusa ta sai ta bu ka nhos seta nhos ki ten nho maridu si gosta di nhos nhos ten maridu ntu kasa nhos pidi ba diskoteka tanbe. Ka nho dexa maridu. Ta munti mudjer só itu. Muintu Purtugal sta 70 pur sentu só di mudjer. Ka nho ba fika nho só dintu kasa pa ah gosi ka é ka tempu pa omi sai pa puxa boka. Sai txoma bo amigu ba dintu kal. Txoma amiga nho bai kontra lavandinha. Nho kontra ka nhos briga kontra omi di bo ta mora ku bo. Prinsipalmenti kes omi ki ta mora ku mudjer. Ka nho seta. Ka nhos seta. Rapaz ki sta mas sabi dintu Purtugal, ki sta ta da ku obu dintu Purtugal, na kel mini ki ben di Kau Verdi, é rapaz di Santana, di Piku, di Belen, di di mo ki ta fladu? La undi ki N dadu kasu bodi propi la Kau Verdi. Pora, e Eugênio Lima, e rapaz di Tarrafal kaza ku mi, rapaz di Tarrafal, es es dadi ki omi di patu bira ta kumesa ta matas, e fika tudu sombradu. Di Somara tanbe, so mintira ki ta konta. Di Piku sta ta kume algen. Mudjer nho ki tene omi Santana ku kel nsin nho zabi odju nho bati kota sa kel rapaz ta da uma bazofu ta bisti leviton minis ta pensa te dinheru rapaz ta deu kobri ntu ka dja nfla dja nho ka konta mi ko nha sa nha sa nha ka nho nho pasa tras nho kumpra GPS nho pui dintu karu ami ka ta bai mi nta anda priparadu ke nsa rapaz di piku sa ta kumi minis dentu li bua. Ma tanbe sa ta konta mini rapa N konhe un 5 propi ki konta mini mintira ben ku mi ku si mudjer ku si mininu ntu kasa ku si mudjer ku si mininu ntu kasa nho bira ta djobi dukumentu Rapaz di Santana so furia ta leba sopo rapaz ta leba sopo ka rapaz ta tene karu ta leba sopo ka rapaz di Santana ka sima rapaz di nha fora no rapaz di nha fora so mintira ki ta konta ku pai da vida ken rapaz di Santana ta trabadja si kre ka tene ta fazi inprestu na banku ta kumpra karu tra katxa kayera ta bisti karu si kre ka te kanu na kasa ma ka ta bisti pa so Ta toma rapaz meu, ta ta festa dja rapaz ta txiga na festa tudu ta djobi minis ta djobi ka mini ke mini ke mini ka gosi mozinho gosi ke mini ke mini Cabo Verde ki ka ta mar ka ta mutu da si zequinha ka ta mutu da zequinha a osi ata da ku furu ku tudu mozinho aí verdade ainda fla aí verdade ainda fla e oh Awo tem um menino, tem um menino, tem um menino, mas Cabo Verde, mas que menina conta não tinha, o que menina não tinha gana, menino de fato cara, eu falei, não, ali, mas não passando da lá de Luxemburgo, me pegar em bloqueio, não você tem fazer, me falou, minha mulher, naquele tempo, pediu o cara, você tem corinha atrás, para montar de Luxemburgo, vai morrer, a mim que tem mulher, a mim que não entende tão bom, mozinho, mulheres de Portugal, quem, quem é mulher de Portugal que está ali? Pa fla é di Purtugal, pa fla sin, pa fla so sin, mudjer di Purtugal. Ka nho xinti medu ma omi tra nho na rostu, nho fla nho ki di Purtugal ki sta li, ki sta li ki ten maridu, N kre oia korason burmedju. Ma na komentariu korason burmedju pa N fla nhos un kusa, mudjeris di Purtugal ki ten maridu dintu kasa. Nhos bu komentáriu ka ta poi bon es ten medu pamodi ten munti mudjer tola ki omi ta faze kuza ki kre. Bo rapaz, abo imajina abo dintu kasa ku maridu, maridu ta da uma bazofu ta sai, ta uma bazofu ta goma, undi ke ta kai ta bazofu si? E tra di pitada ke ta bai, e kuze mas? E tra di pitada ke ta bai, kuse mas undi ke ta fasi? E ta bisita na Purtugal ke ngata modi mas? Epa! Santa Garcia é modi? Maridu, osi nhos inxiti pamodi sta un monti korda soitu di mudjer dintu li bo la ta toma nhos omi. Kaba kusa ki ta fasi nhos omi, nhos ka ta pasa pa kabesa. Nhos ka ta pasa pa kabesa. Ten makaku beju ki fladu alu lingua na furu, fladu gadu, fla ma kanu ta xinti mi, mi dismaia. E fla mi bida to é mundu ku ta fla mi tremi. E, mo, ami djoli. São munti algen ta finji ma ka sabe. Ta finji. Ô ta ka não assim. Mo tinha só ali, ó. A mi kusa ki N fla. Senhor, ken ki atxa ma N ka ten razan, mas tardi bu ta odja-l. I N ta fla nho omi. Nhos olha ali, ó. Nhos olha ali. Nhos oja li. Kel é konselhu ki N ta da tudu ómi ki tene si família. Sima sta li, sta un monti ómi. Dadi ki bu sta li Europa, ti oxi mudjer ka da kusinha na, na, na Europa. Gosi Europa sta xeiu mudjer. Mudjer gosi ka ta djobe pa bunitu pa bazofu. A ta djobe pa trabadju. Nhos pensa, nhos toma kuidadu ku nhos mudjer ki ta dintu kasa. Pa nhos ten mudjer dintu kasa, un bembra bunita. Mudjer bunita ka ta djobe omi pa feiu, mas si kre bu ten rau na kadera. N ta fla nhos, mudjer, nhos, omi, nhos, nhos toma kuidadu. Pamodi nhos ta pensa sima sta li. Bu ta pensa, bu ta pensa ma mina bunita ke ta ranja ku bo, ta avê ta ranja ku bo, ta ta fla, dja N pega nha novinha, N tene, N tene nha, nha, nha sinkuentona na kasa ô nha korentona, N ta larga pa nha N pega nova. Ke nova ku a ta pega e kre orienta vida. E ta pega-u so bu ranja kasa e pari un fidju ô fidju sal de kasa e kore ku bo sima krus ku xuxu ku medu di krus. Dja N da nha konsedju. Bu ta kai na merda, bu ta fika na merda. N fla nhos, ka nhos toma juiz, ami N ta da nhos konsedju pa nhos, pa nos tudu na mundu, pa nu sta dretu, pa nu sin, mosin, mundu kel-li é pikinoti, pa bu sta viviu ten ki ta vive. Bo ki ten bu algen dretu, konforta. Minis gosi ka ta spera pa buskas. Pa N konta nhos verdadi, nha N oja ku nha propi odju li propi. Mo nu bai djuntu, mi na Karapinê, bai ku el, dja staba la kantu pa el ta namora. Mo dintu Zequinha, dintu diskoteka. Ka kel mininu la ka ten medu da opital dentru diskoteka? Pergunta pa mosinha, bo ki ten bu familia, bo ki ten un algen ki nho vivi un bon tenpu, konforta ku di bo. Na kualker musa di petxa, mo ki ta fla, konforta ku di bo. Ami ki ta fla mas é pa kel minis ki ben ki tinha si omi ta das tudu kusa. Oxi, oxi bu, bu larga tudu pa tras bu kore pa Europa sima ku te bentu na kadera, gosi dja bu ben Europa, omi dja bu ta tudu dodu fora kabesa. Ka minis nka sabi ki undi ke sta atxa ropa. Bo minis ta da un bazofa ta txiga na diskoteka, su ka ta kuidadu propi bu ta pensa bu ta sega. Bu ta sega. Bon, dja da nhos konsedju. Si nhos ka obi nhos ta oia. Má mosinhu ka nhos skese sabru li é na Vandinha la ku Tino Militina, aniversário di Tino Militina. Nu bai nu arabenta, nho bai também nho bai obi música ta nobu li sin diva. Nhos obi mo ki diva ta fardian. Nhos obi nhos obi mo ki mudjer ta poi algen ta sufri. Nhos ta intende? Má mosinhu ta lembra, nhos gosta di verdadi. Monti di gentis ki ben di Kau Verdi ka tene ka tinha nisisidadi di ben di Kau Verdi ata sufri dintu Purtugal. Ata sufri dintu Purtugal. Kila é verdadi. Ten un monti ki ben pamodi e ben pamodi ben buska vida midjor. Kes otu ten otu ki tinha vida midjor la Kau Verdi ben buska tristeza li Europa. Ten un monti ki ki sta a vida sabi la Kau Verdi i en ba Purtugal en oia la Purtugal ah kredu Europa kuse ku en fasi? Kuse ku en fasi? Ami mal ki ta ki ta dan des é kes kadera largu. Abo bu sabe bu tene bu tene bu irma la Kau Verdi bu tene família la Kau Verdi so pa el dexa se família ku ses se irma mesmu bu irma ta trabadja ku bo si kre bu sta li dexa la nau ta fitxa tudu nha ta fitxa tudu mosinhu sta na faze un live li nha ta kontra ku algin konxe koma bo ta mora pa li o ah nha ya sabi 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 Não, não, só tô na fazer live, não tá dizendo ponta passa ali. Não, eu vou vou morar ali. Não, tô morando lá de Fardões. Ah, você Só que bem ter de amigo. Ah, não, tá bem, tá bem, só na live, tá bem, tá bem. Ok, já. Então, já. Sim, sim. Mas olha, não tá falando que conversa ali. É un kusa bunitu, omi, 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 omi ki ten Deus na kurason, undi ki bai tudu algen, tudu algen, tudu algen ta, ta konxe. Bon, mi é un bon rapasinhu. Rapaz di tra, rapaz, não, rapaz di Tarrafal ka ta kumeba não. Rapaz di Tarrafal so, úniku kusa, so, so, so alma mexe ku el matau. Kela, su, su panha kusa di ses, su toma se membru, es ta matau segurusu. Seti dia bu bobu não é final. Mas mosinhu, ta fla un kusa, munta algen ata pensa ki kusa é me brinkadera, mas é ka brinkadera ki N sta na el, mosinhu. Ata papia tujuru verdadi. Nhos ki ten nhos vida dretu la Kau Verdi, mesmu N papia munti konbersa, N sa ma rapaz ka ta kontenti ma N ka faita ningen na si, ma N ka lima nomi di ningen. N sa ma karapusa ta sirbi munti algen, N sa ma N ta resebe munti mensaji di algen ki di kila. Munti di nhos ki nhos ten nhos bon vida, a ki nhos ta nhos tene nhos loja, nhos ten nhos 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 kusa di ki ta nhos dinheru la Kau Verdi. Nunka ka bu fitxa dexa na nomi di un algen ki si ben kazu da bu ta torna ba Kau Verdi. Imajina modi ki un algen ten koraji ta sai la di bu tera, bu ta sai di di Kau Verdi ki bo bu tene bon karu, otu ben di karu, Dja ben Purtugal, otu panha Hilux ben di Hilux 100, 1100 kontu, ben Purtugal e gasta kel dinheru, ben Purtugal, ben txiga, kori pa tras di diskoteka, dinheru dja kaba, dja fika duru fora kabesa, e bira ta bibi, otu e pul na parua. Bo keli nho ka ta pensa, ku mudjer la Kau Verdi, nho ta fika nho ta afronta familia, ka nen ka nho pensa mata kabesa pamo nho ta afronta familia. Si nho mata kabesa, nta pega nho la undi ki nho sta, nta tra nho merda. Nta fla nho klaru, nen ka nho pensa mata kabesa. Kel-li N ka ta seta pa nho fronta koitadu mai ku pai ki ta sta ta sta duenti otu dia pode kama pa nho tenta mata kabesa pa nho mata kabesa pa mai ba fika otu nen di mata te pa mata kel-la N ka ta dimiti nhos nho fla nho merda nho bebe nho ta normal kabesa ka nho mata si nho mata kabesa é familia ki ten ki ta intera dinheru ka ten N ta fla nhos klaru kel-li nho ta fasi N ta mata nho. N ta fla nhos tudu ki sta na Europa, na Europa ki nho ben traves di Kaira Largu, kel-li nha konsedju, N ta mata nhos otra bes, ki nho dexa, nho, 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 nho ten nho vida sabi, ta panha bu bens bu ta bende pa koba Europa, bu ben ki bo ka ten profison. Mosinhu, si bo bu ten un profeson ki yo sama bu ta ben, bu ta kume nel, bu ten diploma, e otu kusa. Kuse ku a ta sai di bu tera ki bo ka ten diploma, otu nen karega, nen karega bu loku ka pudi karega bu loku, pamo ka sta visuadu na, sta visuadu so longa dinheru, xintadu ta ganha dinheru. Nen ka nhos pensa ben tenta pu koitadu mai ku pai ki sta duenti, ki nhos ka tra nada, pa nhos ben pa nhos ben tenta mata kabesa. Nhos ta mata kabesa, nta pega nhos la infernu, la seu, nta nta mata nhos. Mi ki fla nhos, ami nhos ka ta fronta nun familia. Nho, nho ka kusa nho ba bebe, nho deta na txon. Kabesa ka nho mata. Palerma di merda. Nhos ta, nhos ta vira sabi dentro Cabo Verde, nhos ta sai, nhos ta corre pa Europa pa nho ben, pa nho ben buka midjor. E nós ki sta li no ka ta buka midjor? Ami ki sta li nton, pa nho ben, pa nho ben, pa nho ben kumpra kasa ku karu, mi pa mi pa ku mora mora indu trus. Porra, é trosu ki nhos ta nel. Nton, dja N kumesa mandadu mensagem. Dja kumesa Karapusa dja panha mosinhu. Dja panha algen la di zona. Kusa ki N fasi? Kusa ki N fasi li? Bu txomadu li? Kusa, dja N fla, N ka kre di nhos, nhos ta tenta. Nhos ta ben, nhos ta ben, otu ta, otu ben di Barsi, kel rapaz di Santiagu, ben di koki ti ki tra dinheru, ben. Ten más vídeo propi, kel vídeo di mesti pa ben odja, pa obi pa nhos partilha, mosinhu, nhos obi nhos partilha, ma nhos li. Munti di algen ki tinha djo tinha xulu ta dasi tudu kusa li la Kau Verdi. Munti algen tinha tinha i bon vida la Kau Verdi. Ben feria. Nen suá ta ben. Bo bu ten otu ku rimon ta trabadja ku el so pa el fla si pur ka ta dixa rimon ben pa rimon ka ten mas di kel. Mosinhu algen su nasi ku meresimentu la di Kau Verdi ta ten tudu kusa. Ta ten tudu kusa. Mi ten un mo la Kau Verdi fla Nelson ami n ten li mi n ten dos taxi li Kau Verdi. N ten nha kasa, N ten nha família. N fla, Konba, fika la undi bu sta. Ka bu ben. Su kre ben, bu ben féria, bu ben bu ta na bai. Bo ta ben poi trabadju di taksi, sta difísil. Son munti algen li ta buska ten. N fla, bo ta poi trabadju di pedreru, bo é ka pedreru. N fla, i kuse ku ba ten fasi li? Bu ta ben omi ta ta kume un mudjer la Kau Verdi, ku ke migranti ki ta Kau Verdi di Santana, rapazis, so rapaz bazofu li, ta bai ta toma mudjer la Kau Verdi. N fla, bo kuse ku ba ten fasi li? Bo ku dos karu, bo tudu dia bo ta fasi des kontu. N fla, konpa, ki ta fasi des kontu é omi ki sta na Lixemburgu, país más riku di Europa. N fla é úniku, nen Fransa omi ka ta faze des kontu faxi. N fla kuse ku a ten fase li? É pa é pa omi ben kumeu na kadera li? Kuse ku a ten fase? N ta ia sedu. Ten ma duedu ke minis ki tene omi ta das tudu kusa ku ma di dos bar ku tres bar. Panha fitxa bende ben si kaminhu. Dja fika dentu Purtugal ta trabadja la pingu dosi di limpeza. Otu trabadja di siguransa ta risibi 800 euro. Dja fika dja fika otu otu pui na Facebook pa mata mesi omi. Pa paga renta. É por isso que foi assim. Não, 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 não para com runheza, com maldade. Pamodi. Mas aquele é castigo que você tá paga. É só custa que eles fazem alguém que hoje eles tá pagando. Pamodi tem um um nem tá para mas mas que como você sabe e ngato já recebi um mensagem que ngata curte pro homem. Omi, abo munti omi ta bindi kadera mosi. Ten na Luxemburgo ta bindi ki fari na, na Portugal ki. Abo abo imagina, abo pamodi ku fomi ta bindi kadera. Ka ka go sta bindi go so português go português go so língua raro. So língua raro, ta fla ta fla. Ta fla no dan kadera. Ta fla, ya kumi, ami ka nada ya kumi. Nhos ki ten vida sabi la Cabo Verde, nhos ka ten nada ben fasi Europa. Nhos ka ten nada, kusa ki ben fasi Europa. Ka go mas tristi go. Mas tristi gosi é kuzê? É kel algen ki ta ben, ki nen ka ser ka trabadja ti oji nen na obra, pa ben pa ba trabadja na linpeza, otu pa trabadja di di pa pa bu ta ka trabadja na bu ka ta konsigi safra. Abo tu la Kau Verdi bu ta ganha 10 kontu pur dia, poi poi ganha 33 kontu i poi ganha 30 34 euro pur 34 euro pur dia, 34 euro ta da 3 kontu, 3 kontu 500. Pamodi Europa sta un mundu ki ben Europa na bu ka bira midjor. Sta baxu tera. Nen nen oi si mãe ka fika ba mas. Ten un monti ki mosinha ka si la undi ki Deus da un ramu bu pega, ka bu fitxa porta ki Deus abriu pa bu ben buska ma mas mi pamodi é so bo ki ki Deus ta abri porta. Deus dja abri porta un bes, si bu fitxa bu ta koka. Ka nada ku mi. Bon mosinhu, nho fika dretu. Ka nho skese mosinhu sabru li lavandinha. Mininu nu ta kontra la. N ten dinheru. Mi N ta, N ta peta, N ta paga renda. Nha fla, N ta paga, N ta paga renda. Ora, nhos ta durmi na varanda, ti nhos koka. Mi go, Deus ku nhos.